Evet, yine güzel bir kampanyayla sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi alt çekmeceli No Frost derin dondurucumuz. Çek abi şöyle. Ürünümüz 220 litre enerji sınıfına sahip. Gel abi şöyle. Bu bölümümüzü normal buzdolabı olarak kullanabiliyoruz. No Frost üflemeli bir ürünümüz. Şöyle 2 adet maksimum bölüme sahip ürünümüz. Gördüğünüz gibi. Ürünümüzde fiyatımız ne mi? Ürünümüzde fiyatımız sadece 17.000 TL. Bu fırsatları kaçırmamak için sizler Umut Şerif'te bekliyoruz.